Leef vastelaovesvrun, vastelaovend is 'n uting van de levende volkscultuur in dees provincie. En daomit lievert 't 'n belangrieke bijdrage aan 't sociaal, cultureel, maatschappelijk leve in dees provincie. Vastelaovendj es Limburgs immaterieel erfgood. Leedjes, verhaole, dialekte, rituele, gebroeke en tradities. Vastelaovendtraditie besteit in Limburg al ieuwe en zal net es Kersmis en Paose ouch dit jaor gewoen doorgaon, mer mier ingetoge en veural thoes. Ondanks alle beperkinge wins ich uch 'ne sjoene, klenksjaolige, creatieve, mer veural 'ne gezellige vastelaovend. En veer rope uch ouch allemaol op um eur hoes te versere en te verleechte. Veer winse uch 'ne gooje vastelaovend. Same. Vier vastelaovend. Aan 't hoes.